gól diba, 1 gól diba, 8 ana diba, 2 ana diba, adai gorí félaiye mohór. Adai gorónor fore maiyafua íba gór giyói gorér. Gór de thaim mazé cánti asé, bekkún bála asé. Aramiyot asé, hétor mazé, e thaim mazé ehón maiyafuattún kessú cúna cándi bouróttu kessú hádiya diyé de maiyafuaré asé, táke. Otóba diyé no de asé, endilla mikká dóron na de. Toi kintu mohór no, mohór baade extra cúna asé. Te héntu cúna inottún kessú cúna morotfuaye besi félaiye. Toi besi félonor baade gór yián maiyafua loi morotfua loi báñga báñgi ógiyoi. Toi ói zargói de thaim mazé ki maiyafua íbaré, maiyafuaye hoódde ki ín añár mohór, beiccé de ín. Kintu morotfuaye hoódde sádde ki ín mohór no besi, añí mohór no dóri. Morotfuar bouróttu ziín diyé ín maiyafuar gaat asé. Ar bad baki maiyafuar bouróttu diyé de íno gaat tákile, éntu loiyóre ki goijjé de, bebohár goijjé de. Toi córiyotor mazé huzur, ibá ki maiyafuaye ki fa, ar náki no fa? Hotá óilde de ek lombor hotá de dine ze milamici goríyore goijjé de zuwa. Ham ziyán goijjé yián ze, dine ze milamici goríyore besa kena gorí háiye de ze. Te ibá ki córiyotor mazé ki maiyafuaré diya za ze, náki diya no za? Ekkena sóono faille eri ze mane añáre. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ente añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tain masalar kúlasa óiye de, uggwá maiyafua zura gata óiyore, mohórana tórana daijja dóri, óurot diye. Te mohórana hodin tayin goijjé, daijja goijjé, mohóranar gair, zerfor ma bafe egana guccí ibare kessú appu, yani olonkar, cúna rufa diye. Óurot diye, óurot diba tara tara songsar gorer. Ehón zamai daijja dóriyore mohóranar gair hodin cúna, córno, olonkar, zerfottu accíl de, ettu dóri besi félaiye. Yá zette besi félaiye, ehón gór báñga báñgi ói zargói. E surotor mazé zamai hoódde tor mohórana ziín asé, íin loi añár loi taalluk. Ar mohóranar gair ziín asé, íin loi íin tui hók íin no fabi, ziín zamai besi félaile eriya. Yián córiyotor mazé hondilla? Añí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. E masala yián buzíbar agottún ekkán buzí, ekkán siyon hotá, muinna hotá añára buzí. Hukuk dui báke bák, hukukullah, hukukul ibad. Hukukul ibad Allaye hono halotor mazé maf gorí no dibo, zetún foijjonto zar hók nuksan gorí félaiye, íbaye ejazot no de, maf gorí no de. Hatta ki cóhidor foijjonto kiyamotor din loitto no dibo, ar zar hók zodi táki dóire cóhidor uore, ín de foijjonto. Khotornak masala ya ikhwan, wallah khotornak masala. Zodi en dóri Allah taala hoódde ki, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها, zar zar hók tara tara di félo. Allaye order gorédde, zar zar amanot, zar zar hók tara tara di félo. Allar order yián. Toiyib. Ehón zerfua óurot diye mohórana diyé 4 ana, 8 ana, 1 thigel, 2 thigel, 5 thigel, zendilla daijja goijjé eriya. Ín zamaiye bouwore di félaiye, adai goijjé. Wa amma zerfuar zette óurot der, bour górottún óur górot zargói, zerfuar egana guccí boine otóba fuye, hálaye, nizor ma bafe, zerfuar kissú hádiya hísafe córno torno, olonkar tolonkar de. Te cis inor malik óilde ki zerfua. Zamailloi hono kisime taalluk no raké cis in loiyóre. Ar bemoruwot toré tui zerfua óurot diye, toré giyé tui zindigi gorór. Tui íbar ekkán hodin hók, cúna, ín íbar, tui ín kiyólla besibi? Há, albatta duni zone zodi mocuwarar sáte, zer bái hoóde tuñí duk for, ham tam nái, añáttu kissú olongkar asé, ín ekká besi, ín beso, besi de añára songsar salaiyum. En hoiyóre zodi zer bái íbaye zodi zamaire diyé de óile yían ór hotá. Zodi ejazot no de de óile, tuñí íbar cúna ín besor, tiañ foicá no táile tuáñr ma bafottú udár lo, tuáñr sasáttu lo, tuáñr mouttú lo, tuáñr egana uccí lo, tú lo. Bouwor loi ki taalluk? Mohorana zendilla bouwor hók, endilla e zer fua íbattún agor zasé olongkar ma bafe dil de íno ódde íbar hók. Duni gin íbar hók. Hono ek fathot mazudda mohorana óilo, íbattú age accíl de olongkar ín óilo, zamaittún ín besa kina gorónor hono hók no raké. Illa bi idniha. Illa bouwor ejazot sára. Bouwe zodi ejazot diyé de óile, illa, yani, endilla hók raké de zamair. Noóile hono kisíma hók no raké. Zeéñtte gór báñgi ói zargói. Mohorana zendilla zer fuare di féla foribó, zar hók tare, íbattún age accíl de olongkar cúna íno bekkún zer fuar hók íbare di féla foribó. Zamai zodi hoó de óile ín tor hók no hoó de óile, ín óilde ki bemuruwoti, beci nadanai, bekufi, begairotta hotá ín. Begairotta hotá, baiththá hotá. Ar zonor hók hoó de óile tui de asé, sunga sun tor hók no hoón mani, ín begairotta hotá. Ar sowal hoóidde, yani, saile zendilla sowal goijjé de, sowal hísabe hoóidde. Emmotta sóhi hoóidde, gaire sóhi, wallahu a'lam. Yián tohón añí no zani, hakikot. Saile zendilla sowal goijjé, ar báiye sowal hísabe zodi ín bouwor hók hoódde óile, tuñí kiyólla ín ma nadana goríba, íba zodi torof goríle íbar hók íbare di féla foribó. Acá gorí eddur foijjonto onora sowalor juwab. Hada wallahu a'lam. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kuran Córif telawot, hótom íballa sóiyi óibo né, hótom goille? Íballa tosbih goille sóiyi óibo né? Ekkena gorí yián acá gorí zanaibálla buli aró. E nahi no óibo, ar hádisor mazé endilla gorí asé né, sóiyi report loiyóre, sóiyi dolil loiyóre, endilla gorí ekkena gorí zanaibálla sair. Allah onore, amin. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى للعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Beca beci bái ende ilmi, córi fatawa ókkol diya giyé, maiyatolla Kuran Córif fora no za, Kuran Córif fori sowab foóñsa no za. Toi bái, toi sowal goijjé de, zodi zinda óile ka, zinda óile foóñsai fare né? Zikir askar gorí, Kuran Córif telawot gorí, ziyata maincólla sowab foóñsa za né? Añí onorar muúntu onorar bái sowalor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sowalor juwab, asolor mazé Kuran Córif foriyóre maiyator hañsé, yani murdar hañsé otóba zindar hañsé sowab foóñson no foóñsonor mazé ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf. Baaz ahle elome hoódde ki ba zinda ók, maiyat ók, Kuran Córif fori sowab foóñsa za. Oinno oinno ebadotor mazé kiyas goríyore, zendilla niki sodaka goille foóñse, endilla hoj goille, umra goille foóñse. Te endilla Kuran Córif fori ka sowab foóñsa no zaito, foóñsa no zaito. Endilla Kuran Córif foriyo sowab foóñsa za, baaz ahle elome en hoito sa. Kintu rajeh koul mote, muftabi koul óilde ki, Kuran Córif foriyóre ziyata ók, murda ók, sowab foóñsa no za. Kiyólla? Kuran Córif telawote Kuran ziba asé, íba óilde ki ebadot mahad. Zendilla ki nomaz, nomaz zin fore sowab ín ar zonor foóñsa za né? No za. Nomaz nizolla fore de. Ín foroz nomaz ók, ín nawafil ók, nizolla, nizor faidalla fore de. Nafa, yani li nafsi. Nafa lil gair no. Endilla telawot Kuran endilla ódde. Dusra dolil óilde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor koul, feil, tokrir, sukutor dara, endilla sahaba keramor amol koulor dara yó sabit nai de Kuran Córif foriyóre ar zonor hañsé sóab foóñson, íba murda ók, íba maiyat ók. Honó dolil nai. Bas ahle elome zetará ijazot din, ar oinno ebadotor mazé kiyas gorí hoiyé de. Zendilla niki manúic buró giyé goi, osol giyé goi, céke fani, íba endilla biyaram óiye, ze biyaramottún abar, yani, louti gom ói zaibo de yián honó acá nai. Íbattú hoj foroz óiye. En zodi ódde óile beziyañtalla ódde hoj gora za. Endilla, ek sahabiya, uggwá maiyafua, Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú fusár loiyé de ki, añár baf, yani, sowarir mazé notiya, istikrar no, dúri fori zagói. Sowarir mazé foijjonto dúri fori zagói, boi no fare, esposto gorí fare. Endilla komzur ói giyé goi, lacár ói giyé goi. Te añár bafor torfóttun añí hoj gorí faijjum né? Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, hujja. Hujja anhu. Íbar torfóttu tuñí hoj gor, en hoiyé. Tóile hádisor uore istidlal goríyore, honikkiye endilla biyaram óiye, cólo loi giyé dóro, luro giyé goi, otóba bere céke fani, foroz ói giyé, kintu hoj foroz íbar uore. Te endilla íballa, íbar torfóttun hoj gora za, hoj gorí sóab foóñsa za. Ar maiyat óile to hoó no fore, mori gile goi íballa, hoj gorí, umra gorí sóab foóñsa za. Endilla sodka goríyore sóab foóñsa za murdalla. Toi ítara hoitó sádde ki, bas ahle elome ín zodi endilla sóab foóñsa zadde óile, telawote Kuran gorí ki sóab foóñsa no zaito? Yián de ki kiyas, ó bái ókkol, yián kiyas, yián ekkán ebadotor mazé kiyas gorí hoó de, kintu sahaba keram ókkolor koul feilor dara, Rosul sallallahu alaihi wasallamor koul feil, tokrir sukutor dara yó endilla sobut nai de, telawote Kuran goríyore murdar lok, maiyator lok sóab foóñsai de yián honó nai. Te etolla buliyore ahle elom formadde ki, afzol óilde ki, ma bafolla, ziyatolla dua goron. Dua óilde ki afzol ciz. Bái, ete tuñí sodka gorí fariba, íbar rizuk barai diballa, íbar sehetolla, ma baf zodi táke de óile bái, ete ekkán gorí cónike tákile, ziyat ariya, íballa tuñí sodka gorí fariba. Sodka goille, incállah, sodka sóab yó foóñsibo. Yani wasaate rizikolla, tar baade asé, borkotul haya, íbar ziyata bec tái fare fán. Buijjó né, tái fare, mani hayator maze borkot fafán, elomor maze borkot fafán, endilla dua gora zaibo, zindalla yián hono haraj nai. Dua óilde ki sobse afzal, ar sodka gora za. Yiánor maze hono haraj nai. Wa amma Kuran Córif fori, nomaz fori, murdalla ók, maiyatolla, zindalla ók, sóab foóñsa de yián hono, yiánolla hono dolil nai. Lehaza, yián maze uggwá sual foribo de hode, dolil nai de, masalan, sóab, Kuran Córif foriyore sóab foóñsa no za de yián dolil asé né? Añára hoitam saidde ki, Kuran Córif foriyore, nomaz foriyore, maiyatolla ók, ziyatolla ók, sóab foóñsa no za, yiánolla hono dolil nai. En hoidde zetará asé buli hoó, sóab foóñsa za hoó, ítarattú dolil lagedde. Dolil lagedde hattún, zetará sóab foóñsa za hoó, ítarattú lagedde dolil. Sóab foóñsa no za hoó de ítaralla dolil no lage. Kiyá? Dolil nai de ítalla buli foóñsa no za hoó de ítara. Yián sobut nai de, asol nai de, dolil nai de, ítalla Kuran Córif foriyore, telawote Kuran gori, maiyatolla ók, ziyatolla ók, sóab foóñsa no za hoó de kiyólla, dolil nai de ítalla. Lehaza zune hoó de ki asé, sóab foóñsa za, ítarattú lagedde dolil. Ítarattú dolil nai. In kiyas gori hoó de. Acá gorí buzí faijjó. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.